Rimeikapta Tangkhul Baptist Church Bangalore hiwui 10 years anniversary kakashungwui program hili rāzanglaga iwui ringkaphā saikorali salam midalei. Kala iwui mingna Reverend James Muinao, Ngaingunaonei, arui hi Tangkhul Baptist Church Goa li pastor sādalei. Ara iwui family leihaira, ipreiva kala nao kathum, mayar akha, ngalā khani. Kala iwui mirinli Tangkhul Baptist Church Goa li ministry kasāwui ringkaphā katongali iwui share sāngaiya. Goa hi tourist apamnei, kala chiwui alungli ringda khalei Tangkhulnaobingwui kharing kharak katonga chi iwui vanga challenging sālāk kahaiya ministry akhanei da khuiya. Ithumwui alungli ringkaphā kachungkhala leiya. Kala chimang machila, ithumwui alungli dharma mirinli apong kachungkha eina kasak kachungkhala leipapamei. Face kasā samkaphang kachungkha samphangai. Thālala ithumwui Russia kasāda Varewui otram khangatha alungli shitkasang eina ngasoda kakhang ot mangā chili nganinglaga otram khangatha kaji hi ithumwui vang kala iwui mirinli chi ringphālāk kahai akhanei. Kala ithumwui mirin otsak kasā khavāna mayākhami alungli otram ngathangasakda khalei kala church wui ot ngarutli apong kachungkha eina ngarumsang ngasakda khalei kala mataisang khami mibingli Varewui Manglā Kathara china matuimilaga Vareli phaung khangasak kaji hi ithumwui mirinli kachungkha samphang ngasaka. Kala chithāda sāda Goali leida khaleiya Tangkhulnaobing Varewui sokhami lungli church wui mirinlila mataisang ngasakda lei. Kachichā khalattawui mirinlila apong kachungkha eina kachichāwui mirinli Varena talent khami chiwui alungli otram ngathalaga Vareli kaphā, Vareli shitkasang, kala Varewui otram khangathali lungsanlāk eina, mangāvālāk eina otram ngatha khangasak chi iwui ministry pastor akha sāda ina sāda khaleiwui alungli katong khami mang machila Vareli samkaphang Jishu Khristali khuikasang eina ngasoda athumwui mirin Prohowui vang otram khangatha kaji hi iwui mirinli samphang ngasaka. Chiwui vang ningshi, aja hithāda Bangalore wui church wui anniversary program hili rāzanglaga hikathā program khangarum hina matailāk eina church wui youth bingli hāngngaiya, ithum yaron ngalā sāda leilakha mathālāk eina Varewui alungli kala Varewui vang otram khangatha kaji hi challenging sālāk kahai akhanei da khuiya. Timothy wui 3 wuili kahāng, khanaowa zimiksoli Varewui leikashi chipa chi maphāla, kha okathuiwui lumkhalao, okathuiwui ringkaphā phasāwui ningkachāng chili kachungana chili phāthuihaora, Vareli malaihaora kaji tui chi phaninglaga ithum Tangkhulnaobing Goali leida khaleiya yaron ngalābing katonga Vareli katheiya, Vareli khangacheeya, kala Vareli kaphā khamashung khangaronga mirinli kharinga, Vareshi akhanei chi sālala Vareli makaphā mirinli makharinga athum maningla, kha Vareli ngacheeda Varewui shiyan chikān mayonlaga kharinga yaron ngalā kala Vareshi akha sāda okthui ngasakngaiya, kala khamashung khangarong chi mirinli theikhuilaga Vareli otram khangatha kajipa chi sāngasakngaiya. Naomeithuida John 8 wui 32 li kahāng, "You will know the truth, and the truth shall make you free." Mashun chi nana theikhui kahai atam tharan, mashun china nali ningkhān sāngasakra kaji phaninglaga, saikorawui vang sokhami atamla ngasāranu, Bangalore li leida khaleiya kathānabing kala kasurabing, youth bing matailāk eina nathumwui mirin kharing kharak chi Varewui sokhami atam ngasāranu. Ningshilāk haira, Varena somiranu. Hello, ili Reverend Clever Lungleng hoye, i Mapao Singshowui nane. Arui hi i Mumbai li Tangkhul Baptist Church wui pastor sādalei. Varena lumashanmida, ili ipreivali Ringphawon Lungleng hoye kala inao khani leidalei. Inao mayara kharali Somipei kala inao ngalāvali Ranzakmi da hoye. Ithum ringphālāk eina ministry sādalei. Aja Bangalore wui kathara kakashunga anniversary li rākasangne. Church na ringphālāk eina hithāda Varivarāwui sokhami shānkhuilaga ithumli hoda ringphālāk kahai nitrei kasā hi ringphālāk eina hi rāsanglaga, kala church wui achievement ithum phaninglaga, tamkhui khavai, shukhui khavai kachungkhala leidala shānkhuiye. City li ot kasā hi chotlāke, challenges tarākha lei. Kathālala Varivarāwui lumashan khami manga eina aja rāshungda thanmida lei. Ina Mumbai li otram ngatha kharā hili, ishi Tangkhulnaobingna katom mingaina leihaona katomda khalei, leishilāk eina sāda khalei hi phaninglaga, kachot kachungkha leisailala, ithumwui relationship hi mathāda build up kasā atam tharan ministry ringphālāk eina zatda lei. Hithāda ithum city apam kali kali khavālala Tangkhulnaobingna ningsanglāk eina church sāda khalei hi ringphālāk eina hi Varivarāwui sokhami kahakane. Ina akha haikhangaiva, Tangkhulnaobing aja mang maninglaga leishi theimeida ithum akhana akhali phaningmida hithāda otram ngathāvāse, Varivarāwui sokhami ngasāranu. Bangalore Church wui kum 10 kashung hina ithumna tamkhuilaga kachangkhatta mathākhamei mirin chi ringvāser khavai hotnāse kaji hāngngai, Varivarāna somiranu. Ili Chinao Thing hoye. I Ngaingu Baptist Church wui einane. Bangalore li tāpamda zingkum 9 haire. Reverend ordain la sāhaire. Arui children home la sāda lei. Every Saturday discipleship, biblical counseling class khuimida lei. Chili zingkum akhali batch khani khaiye, akhana 6 month course, akhana 3 month course ne. Chiwui tungli achakum chang September li Peace Gospel Baptist Church li, Peace Gospel Baptist Church da akha Kothanur tang chili sohaire. Chili church chili mayangnaola zat khangateila rākasāre. Marakhali ithumwui church kasā hi challenging sālāk kahaila lei, ups and down la leiye. Chieina Tangkhulnaobing hi Tangkhul Baptist Churches wui mang chili, chikathāwui platform mangla mangaraila, thāda Tangkhulnaonala William Pettigrew na Tangkhul luiramli ministry, evangelist, missionary kasā thāda Tangkhulnaobingnala kazatzatli, ichichāwui private sākashap, ministry sākashap chi sāsi kaji phāre. I hi church kaji eina full time la maningmane, Tangkhul church wui eina langteithui kahaila maningmane, iwui chiva evening service ne, plus Calvin Theological College and Seminary li teaching sāmamanlaga church plant chi sāmamanda khaleine. Ningshire nathumli Reverend somiranu. Iwui aming Hungyo Luiham hoye. Aruirui i Tangkhul Baptist Church Guwahati li pastor sāda khaleine. Ipreiva hi Leima Hungyo, inaomayara akha lei, awui aming Mendenlan hoye. Ina aja Tangkhul Baptist Church Bangalore wui 10th anniversary hili tāzanglaga ashiwui ringkaphā katonga chili share tāsā khangarum ringphānāye. Varivarana somiranu Tangkhul Baptist Church Bangalore li. Iwui shong eina city churches li otram ngathada khaleiwui alungli Tangkhul Baptist Church Guwahati li pastor sālaga aruirui hi i kathara kum zatda khaleine. Chieina iwui ringkaphā chiakhava Tangkhul ayarli zatda khalei Tangkhul diaspora jihaoke. Katonga kathem intellectuals, kashāng, kachungkha naoshinaobing, tamshi zatda khaleibing, ayur peidali thāda mingle kasā samkaphang, athumli sheba kasā samkaphang, minister kasā samkaphang hi iwui vang thāda tamkhui khavai apong sālāke, platform sālāke. Ina naoshinao eina thuilaga khararnao kashungda Tangkhulnao ayarli zatda khaleibingli matailāk eina Guwahati li transfer rālaga zingkum kathum matida pamlaga ngasopam zatluihao, kathar rāluida hithāda athumwui eina tamkhui khavai apong kachungkha eina ngasolaga tamkakhuila samphang papame. O Tangkhulnaowui kaphā kashi hiyākha leila machang kajila thei papame. Tangkhulnao hi Varivarana somilāke kaji chi thāda city li otram khangatha hi einala thāda thei papame, ningshiye chiwui vang. Iwui haimi khangai message akhana, ayarli hithāda city li churches kala fellowship establish sālaga leida khalei hi pangmeikhada otram ngathalaga ayarli zatda khalei Tangkhulnaobing, mayar ngalā, kala preikhar sāda khalei thangkha mathangkha ithum shimshong hankhaung chitharan, Varivarali theikazakzaklaga, kachichāwui huikhami chi mathālāk eina guard sālaga, shim hankhaung chitharan chili, ithum ayarli pamzatda khaleibingwui eina spiritual impact, social impact, moral impact hi shimshong mathālāk eina shimwui churches bing, society, longnao katongali impact hi leilākra kaji chi leiya. Chieina ayarli pamzatda khalei pastor bingna thānlaga mathālāk eina manglārin phāri khami kaji chi sāngasakngai. Hi message hi hailaga hi eina tanghaoke, ningshilāk haira. Tangkhul Baptist Church, Bangalore, mayāmeiranu, ot mangā vāmeiranu. Thanks. Iwui aming Nimlei Khamrang hoiya. Tangkhul Baptist Church, Chennai wui pastor sāda leiya. Pastor akha kasāwui, city church li pastor akha kasāwui challenges hānglu jiakha, Varivarawui tui mathālāk eina prepare sālaga, yaonaobingli minlāk eina mizākhami kaji hi ada saklāk kahaiya responsibility akhana. Kakhaneli, city li pamda khaleibing hi kachichāwui ot mangāwui vang eina, ithum atamwui kasak, apam katā khanaiwui kasak da kachungkha leiya. Chieina athumli seihā sāngarumsa, worship sārumsa kaji atam tharan chili, huilāk kahai atamli, yarui ashangli ruikhuilaga ithum seihā sārumki kaji hi chiwui kasak leiya. Kala konungli kapam sāhaoda, apam hi haklāk haokida, chili kaikhana Varivarali rachanglāk kahaila maleithukida, athumli ithumwui miyurna da identify sāki kajiwui kasakla kachungkha leiya. Laga hānghai thāda, matailāk eina yaokhoma kasāda challenges sakmeikap kaji chiva, ithumna Varivarawui tui khamathā thā tamchithei chi maningla, kha mirin eina ringkachithei hina khamataiya akhalang sāya. Tangkhulnaobingli ina message teomeikha convey sāngaiva, thot thili, sinā lupā lanli, otpamli, kathem kashāngli kharomda khalei atamna. Kha Jishuna hānga, zākhavai vang, mangkhavai vang malung maringalu. Kha rimeikapta Varivarawui wungram, kala awui khamashung khangarong chi phārifalu, chieina saikora ngarumsangmira kajina. Chieina Tangkhulnaobingli, ithum rimeikapta Varivarawui khamashung khangarong chi phārifasa kaji hāngngaiya. Kakhane sāda, Tangkhulnao ithum discipline sākhameiya, determine sākhameiya miyur akha sāda kharing atam tharan chili, ithum aruila chuikhameiya step chili nganingshapra kaji chi hāngngaiya. Kala aja ithumwui atamli kalāshilāk eina jira, ithumwui lungli chingri kahai makhalei, khok kasā makhalei atam hitharan hili, Thomas Merton chipāna hithāda hānga, ithumwui lungli akha eina akha leishi chingri kahai maleithuiya. Khiwuivang khala jiakha, kachā khalatta chingri kahai maleithuiya. Kachā khalatta chingri kahai maleithuiya. Khiwuivang khala jilaga, i eina Varivarawuili chingri kahai maleithuiya da hānga. Chieina ithum rimeikapta Varivara eina i chingri kahai chi masākhuilaga, ithumwui lungli, kala ithum yarui ashung lungli chingri kahai leikashi chi semkāsa. Kathemabingna kahāng thāda, lairik kachungkhana ithumli information mira, kha ithumli Bible mangna ithumwui mirin khangachei khuirāra da kahāng thāda, ithum Varivarawui tui chili ngavaplaga, ithumwui mirin, ithumwui church, ithumwui Tangkhul, Varivarawui wungram reisangkhavai sāsa. Varivarana saikorali somiranu. Hello YouTube. Tangkhulnao kachungkha hi city li pamngarok kahaina. Ithumwui naongarābing, khanuithotbing ayarli pamserhaira. Ili Jimmy Raman hoye, Tangkhul Church Delhi li zingkum mati home missionary sāhaire. Mi kachungkhali Bible study sāye, home visit zate. Kha ithumwuina, ithumna mavāshung khararla kachungkha leipapame. Hili zatda khalei yaron ngalābing, khanuithotbing hili local church nala marāngaphanrarmane. Shimshongwui kachikathā church nala athumli reach out masārarmane. Aja Tangkhul Baptist Church Bangalore na YouTube channel haophok kahai kaji hi Varivarali masotmi ngayilāk kahaiya maram akhane. Varivarawui tui hi achālakhava mina phaina vālaga vāshok vātamchitheisai. Kha aja ithumwui thotliva apong khangatei khangateina kachungkha social media hi akhane. Na zimiksho tharuk thang ot sāi, unge, as i chothaire, church mavārarmane. Aja YouTube hi khamathā opportunity akhane Varivarawui tui shākhavai vang. Kha hi kahāng eina na church marāmara chiva maphaninglu. Church, come to church, church rāngasaklu, rālu, ithum missionaries bing, nathumli shimli phārāke, mangacheelāklu, matharinglāklu, pheisā poki kaji maningmane. We just want to sit and pray with you. Chieina aja Tangkhul Baptist Church Bangalore na YouTube channel sokahai chi ithum katonga share sāse, subscribe sāse, like sāmise. Arui hili leida khalei, ili kapda khalei, ahor eina Ningreisem YouTube channel akha kaso hi kasā hili efforts kachungkha zange. Atam kachungkha zanglaga kuisālāk eina khamachukwui plan kachungkha zange. Tangkhulwuili, Tangkhulnaoli hikathā shoklaga, Varivarawui vangda, church wui vangda, ningtonglāk eina shokda khalei mayarnao, chungmayarnao, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui YouTube channel mangāvā mayarnao. Iwui aming Nathaniel hoye, i kachainaone. I arui Tangkhul Church Hyderabad li pastor sālaga pamda leiye. Hithāda 10th anniversary Bangalore li tāzanglaga YouTube channel kathar shoda leida khalei hi theilaga ringkaphā kachungkha phongshokda leiye. Hikathā ministry hi eina ayarli pamzatlaga church li atam maphāthuda marāzangkharar mibing kachungkhanala hiwui eina sokhami samphanglākra kajiwui kachihān shitkasang kachungkha leichaoda leiye. City li pamlaga pastor ministry sālaga ina theikakhui nathumli teomeikha share sāki. Ithum Tangkhulnaobing city alung hili ot sākhavai rālaga kharin maleilākla samkaphang phang ot sāra kajida rāzangda leida khaleiya mi kachungkha leilākda leiye. Tangkhulnaobing ithum ot sālaga rāda leida khalei hi, ithum future wui vang step khuikapai chiwui ot chi eina sālaga okthuisi kajiya. Arui arui vang kankhana mang maningla, future wui vangla kankhana samphanglākra kajiwui kachihān shitkasang leichaoda leiye. Kala langmeikharda, city alungli ot sālaga pamda leida khalei alung hili, Vareshirin ithum hi ngazanmeikharda, suitāmeikharda leikahai thādala shānkhuiye. Khiwuivang khala jiakha, company li tuntun shanshanda ot sālaga, nali kachot kachāng rāsamphangkahai, kala ot kachungkha leikahai atam chitharan chili, Varivarali masotmikhangai, Varivarali khorumkhangai, Varivarali atam khuishokkhangai hi teomeikha leithuihaowe. Chieina, hikathā shongza hi eina Vareshirin apong kachungkha eina nemda kapai, suida kapai shongza chili leilākda leiye. Chieina Tangkhulnaobing saikorali hāngngaiye, nana ayar ngaleili pamzatsālala, Varivarali mamalaihailākasi. Varivarana sāmikahai, Varivarana ngasomikahai, Varivarana mayonmikahai saikora chi chukmajukhuilaga, ithumnala chotchānglala, teomeikha awui vang otram ngathuda, awui ming tekmatei ngasakkhavai sāsi kaji hi hāngngaiye. Kala naomeikapta ramnaobing saikorali hithāda hāngkhangai akha leiye. Ithum Vareshirin shongza zatda leida khalei alung chili, ithum negative sense eina chukmajalaga, phaninglaga, zatthuikahai, ringthuikahai kachungkha zanglākda leiya. Hikathā mirin shongza hi maokthuingasakngaimana. Hikathā mirin shongza hi okthuihaiakha, ithumwui manglārin teosanghaora, ngachansanghaora. Chieina leida khalei saikorali hāngngaiya. Positive mindset thought hiwui alungli phaninglaga okthuisa. Akha eina akha katom ngaroksa. Kaphā leida khalei alung chili khangkāngaroklaga ithum ningkha khokkha sālaga okthuirumsa. Chithāda leiakha Tangkhulnaobingli mi kachungkhana ngashankakā, Tangkhulnaowui eina mi kachungkhana tamkakhui ngasāra. Chieina ithum Vareshi akhana kaji hi ithumwui asak avat, ithumwui kasā khavā, ithumwui ringkachithei hi eina ngasoda zatserlāksa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Ningshilāk haira. Ili Kharingso Ahum Chahongnao hoi, ina Tangkhul Baptist Church Pune wui Associate Pastor sāda lei. Aja Tangkhul Baptist Church Bangalore na zingkum 10 kashungwui ringkaphā celebrate kasā eina ngasoda, hithāda nashi YouTube officially launch sāda khalei theilaga kachungkha ringphai kala appreciate sāi. Tangkhul churches kachungkhana tamkhuikapai, shikhuikapai kahak akhana. Chieina hina Pune, Bangalore li leida khalei Tangkhulnao mangli maningla, kha Tangkhul achikun mati vāshungda sokhami samphangkapaiya chieina akha ngasālākranu kaji chi rimeithuida hāngngai. Ina opportunity hi khami vang ningkashi khami eina ngasoda tuikhur akha khani Varewui tui eina encourage sāngai Tangkhulnao apam fupuli zatda khalei katongali. Khare sāda Luke chapter 6 verses 27 to 36 chili pā kaji tharan ithum katongana kaman sālāk eina theida khalei tui. Love your enemy. Nawui yangkashiyali leishilu. Yangkashiyali leishilu kaji ina text hi mapātāluilala, iwui observation, iwui theikakhuili ina apong kathum sāda machukkhuiya. Khare sāda iwui yangkashinao kaji tharan, khipākhala kaji tharan, khare sāda nali ili khanukli mashat zatda khaleiranu, nali ili maleishi theila zatda khaleiranu, nali ili konglui khavai, khuntā khavai sāda khaleiranu, kala nali ili yuishi yangshida zatda khalei hi yangkashinao akhana da ithumli phaptāngasaka text chiwui eina. Bible tuina ithumli encourage sāi, athumbingli seihā sāmilu, athumbingli leishimilu, athumbingli kachon akha rāngapon kha kachon alungva chila ngaranmilu, milu da hāngda lei. Ithum Vareshiwui principle li yangkashiyali leikashi kaji hi khamataiyana. Kakhaneli yangkashinao, enemy kaji tharan apong kachungkha eina machukluishitpai. Ayar hili leida khalei, i eina opinion clash sāngarok kahai chitharan, o ithum ringrumda khalei society alungli kaphaning ngateingarok kahai chitharan, ning machākathei, maleishithei khangarok, hinala yangkashinao ngasāthuihaipai. Mashit meithui kajipa hila yangkashinao ngasāthuihaipai, opinion ngatei khangarokli, kaphaning ngatei khangarokli. Aja Tangkhulnao, Tangkhul semkasei jiakhava, ithum opinion khangatei khangarok hi mayā khangarok atam rāhaira. Learning to agree to disagree kaji hi ithum wuklungli shapngasakngai. Ithum Tangkhul semkasei, reisangsei, haksangsei jiakhava, ithum opinion differences hina, opinion differences embrace sālaga ithum Tangkhul reisang, rarsang khavaila ngasāsei kaji hāngngai. Naomeikapta kakathumali, kachangkhat phālāksei jiakha nawui yangkashiya, iwui yangkashiya hiya khipākhala jiakhava, within self, khalattana challenge, khalattana struggle sāda khalei, iwui ngachang kashi, iwui langkaso, iwui ego, iwui arrogant kasā, iwui mili maleishi kathei, iwui mahamsang kathei, o iwui themkharek, iwui ngachang makakā apong kachungkha eina i kala khalattana challenge, khalatta mirinli struggle sāda khalei, kaphā sāngaida struggle sāda khalei alungli masārarla leida khalei hina yangkashi khamataiyana da khui iwui ningli. Chieina marakhaliva khalattawui yangkashiya chi identify masāthei kaji eina association katei, churches katei, zingso zingchun, kala ato azewui mipa hina yangkashiya ngasāthuihao. Khalattana struggle sāda khaleipa chili identify masārarmada ngasotnaopa hina yangkashiya ngasāthuihao. Chieina ithum Tangkhulnaobingli kasat khangaiva, Firstly, rimeithuida, khalattawui yangkashiya chi phāthathaivasei. Kala kakhaneli, nana, ina opinion ngatei khangarok vang clashes leida khalei accept sātheihaosei. Kala kakathumali, nali ili ngakhuntā khavai sāda leila athum vang seihā sāmisei kaji hi matailāk eina encourage sāngai. Chili ngasunda ina Romans chapter 15 verse 7 chi pāngai. "Accept one another, then, just as Christ accepted you, in order to bring praise to God." Accept one another. Ithum akha eina akha accept sāngarok phungra. "Just as Christ accepted you." Khristana nali ili accept kasā thāda. "When we were still sinner, he accepted us." Chi tākhameina, ithum akha eina akha khayon phāngaroklaga judgmental attitude eina yangngarok kahai chitharan, ithumwuili meeting point mangvāluithura. Build up sākhavai apong maleithura. Tangkhul masemkāpaithura. Chieina ithum akha eina akha accept sāngarok phungra. Chi maningakha Varewui tuili hāngda khalei, "In order to bring praise to God" kaji chi ithumwui vang meaning mangasāmara. Akha eina akha maleishi theingarokla yangkashinao sāda pamngarok, akha eina akha accept masārorngarokla pamlaga, ithum kathāda Varewui mangāli wuklung sholaga Vareli masotmiura, which is not possible. Varewui tuina chi ithumli shenglāk eina hāngmihaida lei. Chieina ithum rimeithuida akha eina akha accept sāngaroksei, akha eina akha leishingaroksei, kala nawui yangkashinao, iwui yangkashinao seihā sāmingaroksei. Matailāk eina nawui yangkashinao, iwui yangkashinao khamashunga chi, kachangkhat yangkashiya chi identify sāshap khavai sāsei. Chitharan ithum Tangkhulnao leishimeingarok haora, katom theimeingarok haora, kala ithum semkāshapra kaji ithumwui shitkasangne. Khanuithot katonga kala khararnao san zangserda ithum seihā eina katom mingaroklāksei kaji hi hāngkhangaine. Ithum saikorali Varena somiranu. Amen. Iwui aming Reverend K Mayonmi hoye, Hominaone, Sokvao Baptist Church li aruirui pastor sāda leiye. Tangkhul Baptist Church wui zingkum 10 kakashungwui anniversary li, ashina ili leishilāk eina hoda, katā chitharan church na ithumwui manglārin, phasārin, kala wortamrinla chuimei khavai YouTube kala website soda lei kaji theilaga ringphānāye. Aja ashina website kala YouTube soda khalei hina, ithum Tangkhul churches bingwui vangla, ayarli pamda khaleibingwui vangla, kachangkhat manglārinlila phasārinlila kankhana katong samphanglākra. Ithum richumnao katongana katommida hiwui kankhana sokhami hi samphang khavai sāsei. Kala Tangkhul Baptist Church Bangalore lila Varivarana somida chuikhameiya mirinli otram ngatha khavai somichingranu kaji hi iwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Nathum saikorali Varivarana somiranu. Ningshilāk haira.